tôi trong chỗ thâm uyên thay, cánh tay Giêsu che. Kuv dlua twg lawm? Kuv tej cuab tam dlua twg lawm? Kuv tej nyiaj dlua twg lawm? Nqa lus ntawm no rua kuv. Yawg, leej twg os? Kuv. Yawg, yawg koj puas ua cas? Niam ntxawm, niam ntxawm, koj puas muaj zaub mov noj? Kuv tshaib plab heev os, thov ib qho zaub mov noj. Yawg, koj tos kuv ib pliag. Zaum no ntshe yuav tuag lauj, zaum no ntshe yuav tuag lauj. Yawg, koj lam noj ncuav nawb. Yawg, yawg, mam mam noj mog. Nyob rau tiam neej no, tseem tshuav cov tib neeg siab zoo li no thiab los? Niam ntxawm, koj puas paub, tau peb hnub no kuv yoo tshaib yoo nqhis zoo li nuav, ua caag koj txom nyem luaj yawg? Li ntawd los kav liam, vim lub neej no kuv tsis muaj ib lub tsev nrog luag nyob. Mas yog li ntawd, kuv txoj sia los twb yuav tu lawm. Kuv tsis paub hais tias kuv lub cev no yuav mus qhov twg os niam ntxawm. Yawg, peb tuab neeg muaj sab nqaj tawv hab sab ntsuj plig, thaum tuag lawm sab nqaj tawv yuav rov mus av dua, tab sis tshwj xeeb tshaj plaws mas yog sab ntsuj plig os yawg. Raws li kuv xav, tuag tsis tag, yog tag lub neej quaj ntsuag txom nyem nplaj teb nuav. Luag tas tuag ces tag xwm neej, tag tam nuav ces rov mus dua lwm tam, tuag yeej tsi tag li nawb yawg. Yog li ntawd koj xav ne, yog koj tuag lawm koj yuav mus rau qhov twg? Mus qhov twg? Ntuj tawg los ntuj ceeb tsheej? Yuav tsum yog ntuj ceeb tsheej. Vim li cas koj ho paub has tas yog ntuj ceeb tsheej? Vim kuv nyob rua nplaj teb nuav kuv raug kuv txom nyem txaus lawm, hab kuv ua neej nyob, kuv tsi sab phem, kuv tsi tua neeg, kuv tsi ua tub sab tub nyiag, hab kuv tseem ua ntau yaam dlej num zoo paab lwm tug hab nam ntxawm. Yeej tsi yog li koj xav yawg. Tuab neeg tsi muaj feem moog ntuj ceeb tsheej, rua qhov tuab neeg poob rua txoj kev txhum lawm. Yog li ntawd yawg, kuv hais ib qhov rua koj noog yom, piv li ib hnub peb muaj tej kev txhum li nuav, peb lub sab xaav tej lu lug tsi zoo xwb los kuj yog kev txhum, peb lub qhov ncauj has tej lu lug dlaag, tej lu lug tsi zoo xwb kuj yog kev txhum. Huv peb lub sab nuav ntxub lwm tug kuj yog kev txhum. Yog li peb tuab neeg ua kev txhum ntau npaum li nuav, yuav ua cas Vaajtswv txhaj le yuav peb los yawg? Yog li ntawd peb tuab neeg yuav ua li cas, yuav ua cas txhaj le dim txuj kev txhum? Txawm tas kuv tsi ua kev txhum luj los yeej tsi txhais tas kuv tsi muaj kev txhum. Yog tab sis peb yeej tsi tag kev cia siab li os yawg, vim ntuj ceeb tsheej yog khoom pub dlawb Vaajtswv muab pub rua koj hab kuv peb os yawg. Muaj li ntawd ntag, yog vim Vaajtswv yog tug tsim peb tuab neeg, Vaajtswv hlub peb kawg le, nwg txhaj le tu lub ntuj ceeb tsheej tos peb, hab Vaajtswv yog tug ncaj nceeg dlawb huv, nwg yuav rau txim rau cov tuab neeg kws muaj kev txhum os yawg. Yog li ntawd kuv yuav ua li cas kuv txhaj le dim kuv tej kev txhum, hab txhaj tsi raug cav txim rua tej kev txhum kws kuv tub tau ua dlhau lug mas? Yawg, Vaajtswv yog tug tsim peb tuab neeg, Vaajtswv hlub peb kawg le, Vaajtswv tsi xaav pub peb raug kev txom nyem moog ib txhis hauv ntuj tawg. Yog li Vaajtswv txhaj dlaws peb tej kev txhum dlhau lug ntawm Cawmseej Tswv Yexus os yawg. Cawmseej Yexus, Cawmseej Yexus yog leej twg? Cas nwg ho ua tau tej dlej num luj tag npaum nuav mas? Yawg, Cawmseej Yexus yog tug nqeg saum ntuj lug, nwg lug yug huv nplaj teb nuav tau tshaj 2000 xyoo lawm os yawg. Yog le puas yog txhua lub xyoo thaum lub 12 hlis ntuj, tag nrho tuab neeg thoob nplaj teb ua koob tsheej yug Tswv Yexus hnub yug uas yog Tswv Yexus los yug ua neeg muaj nqaj tawv li koj hab kuv peb. Tswv Yexus ua lub neej ncaj ncees dawb huv, ua tim khawv qha tas nws yog Vaajtswv. Nws ua lub neej tsi muaj kev txhum, tab sis nws raug luag muab ntsa rua sau tus ntoo khaub lig. Nws tuag hab sawv qhov tuag rov qaab lug moog saum ntuj tu ntuj ceeb tsheej tog peb os yawg. Tswv Yexus raug txwm dlaab tsi tsaag luag ho muab nws ntsa rua sau ntoo khaub lig? Tswv Yexus raug ab lam vim peb tej kev txhum, yog li ntawd Tswv Yexus tshaj raug tuag theej peb lub tshoj. Peb tuab neeg yeej cheem tsum ib tug tuab neeg raug ab lam lug tuag theej peb tuab neeg lub tshoj. Tswv Yexus yog tus ntawd ntag. Yog li ntawd kuv xav moog ntuj ceeb tsheej es kuv yuav ua li cas os mi ntxhais? Qhov ua ntej tshaj plawg koj yuav tsum ntseeg has tas Tswv Yexus twb tuag theej koj lub tshoj lawm. Kuv ntseeg, kuv ntseeg Cawm Seej Yexus nqeg sau ntuj lug yug hab tuag theej kuv lub tshoj vim kuv tej kev txhum. Hab txuas ntxiv ntawd kuv yuav ua li cas os? Yog koj lub sab ntseeg lawm koj cia li has rua Vaajtswv has tas koj ntseeg Vaajtswv, thov Vaajtswv zaam txim hab caw Vaajtswv lug ua koj tug Tswv Cawm Seej. Ua tsaug tus Tswv Ntuj kws yog Vaajtswv, yog tug ib txwm muaj nyob. Nyuam yaus paub has tas nyuam yaus yog tuab neeg txhum. Hnub no nyuam yaus ntseeg has tas Cawm Seej Yexus yog tug nqeg sau ntuj lug rua huv lub nplaj teb no lug tuag theej nyuam yaus lub tshoj. Hnub no nyuam yaus lug lees nyuam yaus tej kev txhum rua koj. Nyuam yaus caw koj, nyuam yaus ntseeg has tas Cawm Seej Yexus twb sawv qhov tuag rov qaab lug, pub txuj sa ntev dlawv moog ib txhis rua nyuam yaus lawm. Tus Tswv, thov koj lug kaav nyuam yaus lub sab, lug ua tus Tswv Cawm Seej huv nyuam yaus lub neej, paab kuas nyuam yaus muaj lub neej tshab txij hnub no moog ntawm tus Tswv Yexus lub npe. Yawg, nrug koj zoo sab, zag nuav koj lub npe twb muab sau cia rua saum ntuj ceeb tsheej lawm. Yawg, kuv nrug koj zoo sab. Nam ntxawm, kuv ua koj tsaug, ua koj tsaug kws koj qha txuj moo zoo kws zoo tshaj plawg rua kuv. Hnub nuav, txij hnub nuav moog ces kuv nyob tso sab plhuav rua kuv lub neej moog yav tom ntej. Txawm tas kuv tuag hnub twg los kuv yeej ntseeg has tas tau moog nyob ntuj ceeb tsheej os nam ntxawm. Yog le nyob zoo na, nyob zoo koj, kuv moog lawm os nam ntxawm. Moog zoo koj yawg, thov Vaajtswv foom koob moov rua koj. Txij thaum kuv lug ntseeg Cawm Seej Yexus, kuv lub neej tau zoo nyob kaj sab lug. Yaav taag lug kuv lub neej nyob tsaus ntuj nti, tsi muaj chaw ca sab, tab sis zag nuav muaj Cawm Seej Yexus saib xyuas kuv lub neej yaav laug. Zag nuav kuv nyob kaj sab lug rua kuv lub neej yaav tom ntej. Yog kuv taag sim neej hnub twg, kuv yeej cia sab has tas kuv tau moog ntuj ceeb tsheej. Txawm kuv sab nqaij dlaim tawv yuav laug txawm lub caij lub nyoog los kuv tseem noj qab nyob zoo, vim muaj Cawm Seej Yexus yog tug saib xyuas kuv txhua hnub. Yog saib moog rua tej noog tsev, txawm yog tsi muaj leej twg pub rua noj los nwg yeej tsau plab nyob naj nub nim nuav. Tej noog ntawd los Vaajtswv tseem saib xyuas huv si. Ho ntawm kuv, Tswv Yexus tso kuv tseg los tsi yog li ntawd. Tswv Yexus yeej tsom kwm saib xyuas kuv txhua hnub. Hồn tôi Giêsu đem đặt cho hóng đã vững an, bóng linh thánh che dài đất khô hạn. Ngài lấy ai đức phúc tôi trong chỗ thâm uyên thay, cánh tay Giêsu che an ninh nay. tas koj tus mob rov qab puas tuaj lawm, es kuv tuaj saib koj, es koj tus mob zoo li cas lawm os? Kuv tsis tau zoo. Tab sis kws tshuaj has tas tsis muaj ib yam mob twg kws tshuaj khu tsis tau hlo li. Tsuav yog muaj nyiaj rau tsuas yawg xwb ces tau lawm. Yog li koj tsis txhawj rau koj tus mob li los yawg? Txhawj ua tug dlaab tsi? Kuv has rua koj paub has tas kuv tej cuab tam, kuv tej nyiaj tej kub ntau ua luaj. Kuv txhawj rua tug yawm nuav taag, kuv txhawj rua tug yawm tod, es kuv tseem yuav txhawj kuv ua tug dlaab tsi? Yawg, yog koj ntseeg Tswv Yexus, tam nim nuav koj tau zoo, tam tom ntej koj tseem tau txais ntuj ceeb tsheej rua koj tug hab os yawg. Nam ntxawm, koj puas paub has tas koj has lub lug ko pes tsawg zag lawm? Yawg, kuv tub has rua koj tshaj tsib zag lawm, tab sis koj tsi txais yuav li. Tshaj tsib zag lawm, kuv tsi taag yuav koj txhawj kuv lub neej. Kuv has rua koj paub tas kuv nyuaj sab, nyiaj khu kuas kuv zoo sab. Kuv tsi noj qaab nyob zoo, nyiaj khu kuas kuv noj qaab nyob zoo. Kuv muaj mob, nyiaj khu kuas kuv zoo mob. Yog li ntawd kuv nug koj, li ntawd kuv tseem yuav xaav txug tej ko ua tug dlaab tsi? Yawg, tam sim no koj yog tug nplua nuj tshaj plawg huv nplaj teb nuav, tab sis yog koj tsi muaj Tswv Yexus nyob huv koj lub neej ces yeej tsi muaj qaab hau hlo li. Ib hnub twg koj taag sim neej huv nplaj teb nuav, koj tug ntsuj plig yuav raug tsom nyem mus ib txhis huv ntuj tawg os yawg. Kuv txwv koj, txwv tsi pub koj has Yexus rua kuv. Kuv tsi xaav paub Yexus. Yexus yog leej twg? Kuv nplua nuj, kuv tej cuab tam nyiaj kub yuav txhua yam rua kuv. Kuv has rua koj paub has tas, txawm has tas kuv poob moog rua huv ntuj tawg los kuv yog tug nplua nuj, nplua nuj tshaj plawg, paub lawm los tsi tau. Yawg, nyiaj yuav tau txhua yam, tab sis yuav tsi tau sab ntsuj plig. Nyiaj yuav tsi tau txuj sa ib txhis os yawg. Phooj, sab qhuab. Yawg, Tswv Yexus tseem hlub koj, Tswv Yexus tseem tog koj yawg. Nam ntxawm, koj moog, moog tsev kuv tug Tswv Yexus, koj moog. Neeg no noj mov huv av xwb, ua caag nim yuav moog has txug saum ntuj os? Tug tswv, tug tswv, koj txhob npau taws, npau taws tsi zoo rua yug tug dlaag xwb. Ua caag txhaj tsi npau? Hnub twg zag twg los tuaj has txug Yexus. Tub, koj yuav tsum kawm lub hlwb na, muaj nyiaj kuj yuav tau plawv hab lais. Tug tswv, tug tswv, ces kuv has koj ib lus. Tau, tab sis txhob has ua dlog dlig nyab. Hnub nuav tug tswv, koj tej cuab tam, koj tej nyiaj txag ntau ua luaj, nplua nuj ua luaj. Koj puas xaav tas ib hnub twg koj tuag lawm, koj tej cuab tam yuav muab rua leej twg? Yog, koj has yog lawm. Kuv lub cuab tam, tej nyiaj tej kub ntau ua luaj. Hnub twg yog kuv tuag lawm, kuv tej nyiaj ntawd yuav muab rua leej twg? Yog lawm tug tswv, muaj lawm. Leej twg yog tug tswv? Kuv tseg rua koj xwb tseem yuav yog leej twg? Rua kuv os tug tswv. Yog lawm, tab sis tseem tshuav ntev. Vim li cas tug tswv? Vim kuv tseem siv kuv tej nyiaj kws kuv muaj huv kuv txhais tes moog ua txhua yam kuas kuv zoo sab tshaj plawg. Tug tswv, tug tswv, ua cas tug tswv? Tug tswv ua cas? Kws khu mob, kws khu mob, pab kuv tug tswv. Kuv dlua twg lawm? Kuv tej cuab tam dlua twg lawm? Kuv tej nyiaj dlua twg lawm? Nqa lug ntawm nuav rua kuv. Mej yog leej twg? Mej yog leej twg? Mej yog leej twg? Kuv tsi nrug mej moog. Koj yuav tsum nrug peb moog. Vim li cas? Vim li cas mej khi kuv? Kuv tsi moog, kuv tsi yeem moog. Kuv tsi moog, kuv tsi yeem moog. Kuv tsi yeem nrug mej moog. Leej twg pab kuv? Leej twg pab kuv? Kuv tsuas xav nrug mej moog. Leej twg pab kuv? Puas muaj leej twg pab kuv? Mej yog leej twg? Kuv tsuas xav moog hauv ntuj tawg. Kuv tsuas xav moog ntuj ceeb tsheej xwb. Kuv tsuas xav nrug mej moog. Pab kuv hab os, pab kuv, leej twg pab kuv os? Kuv xav kom muaj neeg pab kuv. Kuv tsuas xav moog huv ntuj tawg, kuv tsuas xav moog ntuj ceeb tsheej xwb. Pab kuv hab os. Kub them, nqhis dlej them. Leej twg, puas muaj leej twg kuv thov ib qho dlej haus? Ua caag kuv nyob huv cov nplaim tawg no kub ua luaj, nqhis dlej ua luaj? Leej twg? Leej twg? Yog lawm, yog tus neeg thov khawv kws thaum ub tuaj thov khawv ntawm kuv lub qhov rooj ntag. Cov phooj ywg, cov phooj ywg, qhov uas tus neeg thov khawv ko muab ntiv tes ntub dlej kiv tuaj rua kuv tus nplaig puas laj, vim kuv nyob rua huv ntuj tawg no txom nyem heev, nqhis dlej heev li os. Tsi tau, vim koj tsi ntxhais txuj kev tawm huv ntuj tawg. Tsam no koj yuav tau nyiaj txuj kev rau txim koj xwb, tsi muaj leej twg yuav pab tau koj, vim koj hab kuv peb muaj ib lub kwj ha quas lawm. Tus neeg thov khawv nwg paub txhawj txug nwg tam tom ntej, nwg lug ntseeg hab txais yuav Cawm Seej Yexus. Yog le zag nuav nwg tau zoo nyob kaj sab lug hab dlim huv ntuj tawg. Cov phooj ywg, zag nuav kuv tseem tshuav txhua kwv tij tseem ua neej nyob. Thov txhua tus neeg thov khawv moog rua tom kuv txiv lub tsev, kom nwg qha txhua yam kws kuv raug txom nyem huv ntuj tawg nuav. Yuav ua caag, yuav ua caag? Koj cov kwv tij tom tsev, koj txhob txhawj, vim tub muaj cov ntseeg Cawm Seej Yexus tuaj qha tej nuav rua puab lawm, nyob ntawm puab xaiv. Yog puab tsi noog, puab tsi npaj puab sab ntsuj plig, tsi lug ntseeg txais yuav Cawm Seej Yexus, ces puab yuav raug poob moog huv ntuj tawg ib yam li koj. Leej twg, leej twg pab kom kuv dlim huv ntuj tawg nuav? Leej twg pab kom kuv dlim huv ntuj tawg nuav? Kuv txom nyem heev huv ntuj tawg nuav, kub heev, nqhis dlej heev li. Thaum kuv tseem ua neej nyob sau nplaj teb, kuv paub ntau yam, kuv muaj txuj kev ywj pheej, tab sis kuv tej kev ywj pheej tsi muaj nuj nqis. Ua neej ntshaw txhua yam, ntshaw khoom nplaj teb, ua txhua yam kev phem kev qas. Tab sis kuv muaj ntau lub sij hawm lug ntseeg Tswv Yexus, muaj ntau leej ntau tug tuaj qha txug Tswv Yexus rua kuv, tab sis kuv yeej tsi txais yuav li. Vim le caag? Kuv ho cia poob kuv lub sij hawm lawm. Zag nuav tshuav kuv tej pej xeem, coob tug kwv tij tej txheeb tej ze, tej miv tub miv nyuam tsis tau txais kev txawm pliam, kuj yuav raug kev txom nyem hauv ntuj tawg ib yam li kuv. Kub heev, nthe dlej heev, leej twg pab kuv? Muaj ntau zag Tswv Yexus hais rau kuv has tas kuv cia li lug cuag Tswv Yexus, tab sis kuv yeej tsis yeem li. Kuv txom nyem heev li os. Kub heev, nthe dlej heev li os.